Yo siempre creí que el amor era un lujo que un hombre como yo no merecía. No en esta ciudad de vinos y secretos donde cada sorbo sabe a traición. Hasta que José me miró a los ojos esa noche en el comedor del restaurante. Con su delantal manchado de salsa y su sonrisa rota. Y me dijo, si fueras real. Te odiaría por hacerme sentir esto. Y en ese instante. Supe que mi disfraz de mesero había fallado. Pero el verdadero escándalo apenas comenzaba, yo era el dueño. El CEO gay que se había infiltrado en su propio imperio para probar si el odio que me escupían era solo vino agrio o veneno puro. Me llamo Miguel. Y en Logroño. Donde el Ebro serpentea como una vena abierta bajo puentes de piedra. Ser yo mismo es como servir un Rioja Reserva en una taberna de borrachos homófobos, exquisito para unos pocos. Pero un insulto para la mayoría. Tenía 38 años cuando decidí convertirme en Miguel el mesero. Un tipo anodino con barba descuidada y acento riojano fingido. Para infiltrarme en la vid encantada. El restaurante que yo mismo había construido con sudor y lágrimas durante una década. ¿Por qué? Porque los rumores me carcomían, mis empleados susurraban que el jefe era un maricón disfrazado de empresario. Que el éxito del lugar se debía a pactos oscuros con inversores queer de Madrid. Yo lo había oído todo en las juntas. En las miradas evasivas de mis gerentes. En las facturas que pagaban mis amantes efímeros en Barcelona. Pero necesitaba verlo de cerca. Oler el sudor del rechazo en la cocina. Probar si mi imperio era sólido o solo una ilusión frágil sostenida por mentiras. José era el souschef. Un torbellino de 32 años con manos callosas que convertían cebollas en oro líquido y ojos castaños que ardían como las brasas de una parrilla. Venía de un pueblo cercano. De esos donde los hombres se casan con primas para no manchar el linaje. Y había escalado en mi restaurante huyendo de un padre que lo apaleaba por soñar en voz alta. Nos cruzamos por primera vez en la trastienda. Cuando yo, aún como CEO, le pedí que probara un nuevo plato de cordero al vino. Está perfecto. Señor. Me dijo. Pero su mirada se demoró un segundo de más en mis labios. Y supe que él también cargaba un secreto que le quemaba las entrañas. Ahora, como mesero novato. Lo veía de cerca, José gritaba órdenes a los pinches con una voz ronca que ocultaba temblores. Reía con los clientes heteros como si su alma no estuviera hecha trizas por noches solitarias en su piso de alquiler en el casco viejo. Yo servía sus creaciones con manos temblorosas. Fingiendo torpeza para no delatar mi refinamiento. Y cada vez que él me corregía, más suave. Miguel. No seas bruto, sentía un tirón en el pecho. Como si el delantal me asfixiara más que el corbatín de seda que usaba en las oficinas. La vida en la vid encantada era un ritual de fuegos y vapores. Donde el aroma del chorizo asado se mezclaba con el humo de cigarrillos robados en el callejón trasero. Yo llegaba a las 6 de la mañana. Disfrazado con ropa de segunda mano comprada en el rastro de Calahorra. Y me perdía entre los 30 empleados que me ignoraban como a un mueble viejo. El gerente, un tipo llamado Raúl de 50 años con bigote encerado y prejuicios tallados en piedra. Me asignaba las mesas más sucias. Las que olían a vino derramado y quejas de turistas. Eres nuevo. Aprende callado. Me espetaba. Y yo asentía. Mordiéndome la lengua para no recordarle que su sueldo salía de mis cuentas offshore. Pero el verdadero veneno era sutil, las bromas en la cocina sobre el maricón del jefe que contrata a tanto invertido. Las miradas de reojo cuando José defendía a un camarero joven que cojeaba con gracia afeminada. Yo lo veía sufrir en silencio. Como se tragaba las pullas de los cocineros veteranos que lo llamaban el sensible cuando fallaba un corte. Como se limpiaba las manos en el delantal para ocultar que temblaban no por el cuchillo,
sino por el peso de ser un hombre que amaba a los hombres en una tierra donde el machismo se sirve en rodajas gruesas. Noches enteras. Después del cierre, me quedaba recogiendo servilletas arrugadas, escuchando los ecos de conversaciones que me helaban la sangre. Una vez, en el baño de empleados, oía dos pinches riendo. Dicen que el CEO se acuesta con proveedores para bajar precios. ¿Te imaginas? Un tío con corbata lamiendo culos en vez de firmar contratos. Reí por dentro. Amargo. Porque era yo quien había lidiado con inversores que me ofrecían tratos a cambio de cenas discretas en moteles de Zaragoza. José entraba entonces, con el rostro enrojecido por el calor de los fogones. Y me encontraba allí, fingiendo secarme las manos. No les hagas caso, Miguel. Son idiotas con delantal. Su voz era un bálsamo. Pero sus ojos. Dios. Sus ojos me desnudaban sin tocarme. Yo quería contarle todo. Arroparme en sus brazos anchos y confesar que el hombre que él admiraba desde lejos, el CEO inalcanzable, era yo. Disfrazado de perdedor para probar si valía la pena salvar este nido de víboras. Pero callaba. Porque en Logroño, la verdad es como un vino demasiado joven, quema la garganta antes de embriagar. Las semanas se estiraban como masa de pan bajo el rodillo. Y mi infiltración se convertía en una adicción masoquista. Servía platos que yo había diseñado en noches de insomnio. Escuchaba a los clientes alabar la visión del jefe mientras Raúl embolsaba propinas que nunca repartía. José y yo desarrollamos un ritmo silencioso. Él me pasaba notas en los tickets, prueba el alioli. Te hará hombre, y yo le respondía con guiños que fingía torpes. Una noche de viernes. Con el salón abarrotado de familias riojanas celebrando bautizos. Un cliente ebrio me agarró la muñeca al servirle el vino. Oye, mesero, ¿eres de los que bailan con chicos en las fiestas de la vendimia? La mesa rió. Y yo sentí el pulso acelerado. El viejo pánico de mi juventud en el Instituto de Logroño, donde me llamaban la princesa del Ebro por leer poesía en voz alta. José intervino desde la pasarela, derramando intencionalmente una salsa en la mesa del tipo. Disculpe, señor. Mi compañero es torpe pero honrado. Más tarde. ¿En el callejón? Fumando un cigarro compartido. Me dijo, no dejes que te rompan. Miguel. Aquí dentro. Todos sangramos lo mismo. Sus dedos rozaron los míos al pasarme el humo. Y por un segundo, el mundo se redujo a ese calor. A la promesa de un beso que nunca llegó. Pero esa noche, solo en mi piso falso en las afueras, lloré por primera vez en años. Porque amarlo en secreto era peor que odiarme a mí mismo. El rechazo no era solo palabras, era un goteo constante que erosionaba el alma como el Ebro tallando la sierra. En las reuniones improvisadas de la cocina, Raúl contaba anécdotas de tiempos mejores. Cuando los meseros eran hombres de verdad y no estos niñatos con aretes. Yo bajaba la cabeza, fingiendo interés en pelar patatas, mientras José apretaba los puños bajo la mesa. Él soportaba lo peor, los veteranos lo pinchaban por su sensibilidad artística, insinuando que un chef que lloraba por un plato fallido debía de ser débil en la cama. Una vez, después de un servicio caótico donde un proveedor falló con las gambas, Raúl lo arrinconó contra la nevera, si no aguantas la presión. José, vete a cocinar para tu novio imaginario. Aquí no queremos dramas de maricas. José no respondió. Solo asintió y siguió marinando el pescado con manos que sangraban de cortes frescos.
Yo lo vi desde la puerta. El corazón en un puño. Queriendo gritar que yo era el dueño. Que pagaría con gusto por ver a Raúl en la calle. Pero me quedé quieto. Porque mi silencio era mi armadura. Y romperla significaba exponer no solo mi sexualidad, sino el fraude de mi vida entera. Las noches se volvían rituales de autodesprecio. Regresaba a mi piso alquilado, un cuchitril con vistas al río que hedía humedad y sueños rotos, y me desvestía frente al espejo. Buscando en mi reflejo al Miguel Ceo que brillaba en las portadas de revistas gastronómicas. ¿Dónde estaba ese hombre? Enterrado bajo capas de homofobia internalizada. Bajo el peso de una madre devota en Bilbao que rezaba por mi conversión. Bajo el recuerdo de mi primer amante. Un barman de Pamplona que me dejó por miedo al que dirán. José invadía mis pensamientos, su risa gutural cuando probaba un vino nuevo. La curva de su cuello sudado bajo las luces fluorescentes. Soñaba con él. Sueños viscerales donde sus manos me exploraban en la despensa. Sus labios murmurando verdades que el día negaba. Despertaba con el cuerpo ardiendo. Solo. Y me odiaba por desear lo imposible en una ciudad que celebraba la vendimia con himnos a la virilidad. Logroño era hermosa, sus plazas empedradas. Sus bodegas excavadas en la roca como tumbas de secretos, pero para nosotros. Los que amábamos contra natura. Era una jaula dorada donde cada brindis era un recordatorio de lo que no podíamos tener. La densa niebla del otoño riojano se colaba por las rendijas de la cocina, amortiguando los gritos y amplificando los susurros. Yo había planeado salir en un mes. Recopilar pruebas de los abusos para una purga silenciosa desde mi oficina en Madrid. Pero José me anclaba. Una tarde de lluvia torrencial. Mientras el salón se vaciaba temprano. Me encontró en la trastienda contando propinas robadas, un truco para ganarme su confianza. ¿Estás robando? Miguel. ¿Por qué? Su voz era un trueno suave. Y en sus ojos vino juicio. Sino curiosidad herida. Le conté una mentira a medias, que venía de un hogar roto. Que el dinero era mi salvación de un padre alcohólico. Él se sentó a mi lado en una caja de vinos. Su rodilla rozando la mía. Y habló por primera vez de su propio abismo. Mi viejo me pegaba porque decía que yo no era hombre suficiente. Una vez me pilló con un libro de poemas de Lorca. Y me rompió la nariz. Federico era un degenerado. Gritaba. Salí de allí con 18. Jurando que nunca dejaría que nadie me tocara el alma. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Y yo. Con el corazón desbocado. Le tomé la mano. Fue eléctrico. Ese contacto, piel contra piel. Dos almas queer reconociéndose en la penumbra. Yo tampoco lo permito. Murmuré. Y por un instante. Creí que podría confesar. Pero el timbre de la puerta sonó, un cliente rezagado, y el momento se evaporó como vapor de olla a presión. Esa vulnerabilidad se convirtió en un lazo frágil. Empezamos a compartir turnos de cierre. Fumando en el puente de piedra mientras el Ebro lamía sus pilares como un amante paciente. José me contaba de su sueño, abrir su propio bistró en la calle Laurel. Servir tapas con twist gay, vinos con etiquetas de amores prohibidos, sin miedo. Yo reía. Ocultando que podría financiarlo con un chasquido. Pero su pasión me desarmaba. Una noche. Bajo la luna llena que plateaba las viñas lejanas. Me besó. Fue impulsivo. Nacido de una botella de tempranillo compartida, sus labios ásperos. Sabiendo a sal y especias. Presionaron los míos en la sombra del restaurante.
Mi cuerpo respondió con hambre acumulada. Manos enredándose en su delantal. Gemidos ahogados por el viento. Duró minutos eternos. Hasta que él se apartó. Jadeante, esto no puede ser. Miguel. En esta ciudad. Nos comerían vivos. ¿Y se fue? Dejándome con el sabor de lo prohibido en la boca y el terror de haberlo perdido antes de tenerlo. La represión se enconaba como una herida infectada. Al día siguiente. José me evitaba, órdenes secas. Miradas esquivas. Como si nuestro beso fuera un error garabateado en una servilleta. Yo fingía indiferencia. Sirviendo mesas con una sonrisa plástica. Pero por dentro me desangraba. Raúl notó la tensión. Y en su sadismo habitual. Me asignó limpiar la despensa solo con José esa noche. El aire estaba cargado de ajo y vinagre. Y el silencio entre nosotros era un muro de ladrillos. Dime que no sientes nada. Solté al fin. Apilando latas con furia contenida. Él se giró. Rostro demacrado bajo la bombilla desnuda, siento todo. Joder. ¿Pero y si nos descubren? Mi carrera. Tu vida. Aquí. Ser gay es como ser leproso en una boda. Discutimos en susurros. Acusaciones volando como cuchillos, yo lo llamé cobarde. Él me dijo ingenuo. Terminó con él empujándome contra la pared. Besándome de nuevo. Más feroz. Mordiendo mi labio hasta sangrar. Te deseo tanto que me duele. Gruñó. Y nos entregamos allí. En el suelo polvoriento. Cuerpos entrelazados en un frenesí desesperado. Fue catarsis y condena, placer puro entre estantes de harina. Pero al amanecer. La culpa nos separó como un corte limpio. Los días siguientes fueron un baile precario en el filo de la navaja. José y yo robábamos momentos en los rincones olvidados de la vid encantada, un roce en la cocina durante el ajetreo del almuerzo. Un beso robado en el baño de empleados cuando el salón rugía con risas ajenas. Cada encuentro era un riesgo calculado. Un pulso acelerado contra el reloj del servicio. Yo me sentía vivo por primera vez en años. Como si mi disfraz de mesero no fuera una cárcel sino una llave a un mundo subterráneo donde el deseo no se juzgaba. Pero Logroño no perdona las grietas, los murmullos empezaron. Un pinche nos vio salir juntos del callejón una madrugada. Y al día siguiente. Las miradas se volvieron dardos. El nuevo y el sensible. ¿Qué parejita? Siseó una camarera en la pausa para café. José se endureció. Respondiendo con gruñidos y platos estrellados contra el fregadero. Pero yo veía el miedo royéndole los huesos. El mismo que me había impulsado a infiltrarme en primer lugar. Mi plan original, de observar. Documentar. Purgar, se desmoronaba bajo el peso de este lazo. Ya no anotaba en mi libreta oculta las ofensas de Raúl, en cambio. Garabateaba poemas torpes sobre los ojos de José. Versos que escondía bajo el colchón de mi piso falso. Él se abría más, me contó de su primer beso robado con un primo en las viñas familiares. De cómo su padre lo había enviado a un retiro católico en Santo Domingo de la Calzada para enderezarlo. Rezábamos hasta que sangrábamos las rodillas. Miguel. Y yo pensaba en él. En ese chico. Mientras el cura hablaba de pecados. Sus palabras me herían porque reflejaban mi propia historia, el internado jesuita en Bilbao donde me flagelaba en secreto por masturbarme pensando en compañeros de equipo. Compartir eso nos unía. Pero también nos hacía vulnerables. Dos hombres queer en una burbuja a punto de estallar. Una semana antes de mi fecha de salida.
El drama latió más fuerte. Era la fiesta de San Mateo. La vendimia en pleno apogeo. Y la vid encantada bullía con enólogos de aro y turistas madrileños bebiendo hasta el delirio. Serví mesas hasta que me dolían los pies, esquivando manos ebrias que palmeaban mi trasero con bromas de a ver si te animas. Guapo. José dirigía la cocina como un general en batalla, sudando bajo su gorro blanco, gritando recetas que fusionaban tradición riojana con toques prohibidos, un pato con salsa de frutos rojos que yo había inspirado en secreto. Al cierre, exhaustos, nos escabullimos al sótano de vinos. Un laberinto de botellas polvorientas donde el aire olía a tierra fértil y olvido. Allí, entre barricas centenarias, hicimos el amor lento, deliberado, sus manos trazando mapas en mi espalda, mis labios susurrando promesas que no podía cumplir. Quédate conmigo, murmuró él al final, acurrucado contra mi pecho. Este sitio nos romperá, pero juntos. No terminé la frase, el beso lo selló. Pero el destino, ese cabrón caprichoso, tenía otros planes. 2 días después, durante un inventario matutino, Raúl irrumpió en la despensa donde José y yo compartíamos un café furtivo. Nos encontró riendo. Demasiado cerca. Mi mano en su muslo bajo la mesa improvisada. El silencio cayó como una guillotina. Raúl nos miró. Su bigote temblando de asco puro, vaya. Vaya. El maricón del show y el novato inútil. ¿El jefe sabe de esta podredumbre en su cocina? José se levantó como un resorte. Rojo de furia, cállate. Raúl. No es de tu incumbencia. Pero el daño estaba hecho, vi en los ojos del gerente el cálculo frío. El placer sádico de un chivatazo inminente. Esa noche, solo en mi piso, bebí un Rioja entero frente a la ventana, mirando las luces del Ebro parpadear como ojos acusadores. Mi infiltración, pensada como experimento, se había convertido en trampa. Amar a José significaba exponerlo todo, o perderlo en las sombras. La tensión se espesó como un caldo olvidado en el fuego. José se volvió distante. Turnos solapados para evitarme. Mensajes en los tickets que decían, hablemos después, pero nunca llegaban. Yo, desesperado, empecé a sabotear mi disfraz, servía vinos caros a mesas de pobres, ganándome reprimendas de Raúl que ocultaban su desprecio creciente. Eres un desastre, Miguel. Como tu amiguito el chef. El rumor se filtraba por las grietas, pinches que me esquivaban en los pasillos. Camareras que susurraban pareja de invertidos al pasar. Logroño, con su fachada de hospitalidad vendimiadora, se cerraba sobre nosotros como una vid trepadora. Una noche, después de un servicio donde un cliente homofóbico dejó una propina con un billete garabateado maricón. Vete a Madrid. José me arrastró al callejón. Tenemos que parar. Miguel. Raúl va a contarlo todo. Mi puesto. Tu futuro. Lágrimas surcaban su rostro. Y yo lo abracé, oliendo a humo y desesperación. No puedo parar de quererte, confesé. Y en ese abrazo, supe que el turning point se acercaba como una tormenta sobre la sierra. El aire de octubre en Logroño se volvía cortante, cargado de hojas caídas que crujían bajo botas como huesos quebrados. Mi infiltración, que empezó como un capricho de paranoia, ahora era una soga al cuello.
Dormía poco. Acosado por pesadillas donde Raúl convocaba a la prensa local, escándalo en la vid, el CEO gay folla con su chef, y José me miraba con odio desde las viñas en llamas. Despertaba con el corazón martilleando. Revisando mi libreta de evidencias, páginas llenas de fechas y citas de abusos. Pero tachadas con garabatos de nombres como José repetidos hasta el delirio. Él era mi debilidad. Mi razón para quedarme. Pero también el catalizador de la implosión. El detonante llegó un jueves de mercado. Cuando el sol pálido iluminaba los puestos de chorizo y queso en la plaza del mercado. Estaba en la trastienda. Contando existencias. Cuando oí la voz de Raúl en el salón. Alta y venenosa, señores. ¿Han oído? El sous chef y el mesero nuevo son. Ya saben. De esos. El jefe debería saberlo. ¿No? Para limpiar la casa. Risas ahogadas de los proveedores. Un silencio sepulcral de los empleados leales. Mi sangre se heló, salí fingiendo casualidad. Pero Raúl me clavó la mirada. El protagonista. Ve a buscar a tu novio. Dile que la fiesta se acabó. José irrumpió entonces desde la cocina. Delantal salpicado de sangre de un cordero mal cortado. Rostro pálido como la luna riojana. Déjalo. Raúl. Es mi vida privada. Pero el gerente no cedió, privada hasta que contamine el negocio. El CEO no tolera mariconadas bajo su techo. El salón se vació de clientes. Pero el daño era irreversible. José me arrastró al sótano. Donde las botellas nos miraban como testigos mudos. ¿Lo sabe? Dios. Miguel. Lo sabe todo. Su voz se quebró. Y cayó de rodillas entre las barricas. Sollozando como un niño perdido en la vendimia. Yo me arrodillé a su lado. Abrazándolo. Pero mi mente giraba en espiral, confesar ahora significaría salvarlo. Exponiendo mi farsa. No llores. Amor. Yo lo arreglo. Pero él se apartó. Ojos enrojecidos, no hay arreglo. En esta ciudad. Nos lincharán. Mi familia. El pueblo. Me matarán. Sus palabras me desgarraron, vi mi propia juventud reflejada, el rechazo de mi madre. El exilio autoimpuesto a Madrid, y por primera vez. El peso de mi secreto me aplastó. No dormí esa noche, caminé por el puente de piedra hasta el amanecer. El Ebro murmurando mentiras que no podía creer. Al día siguiente. El infierno se desató. Raúl había filtrado el rumor a un contacto en La Rioja. El periódico local, un artículo anónimo en la edición digital titulado Susurros en la cocina, escándalo queer en restaurante estrella. No nombraba nombres. Pero las fotos de la vid encantada y menciones veladas a El chef sensible eran dagas. El teléfono de José no paraba de sonar, llamadas de su hermana en el pueblo. Mensajes de su padre, vuelve a casa. Hijo. Antes de que nos deshonres. Él se encerró en la cocina. Cortando verduras con furia ciega. Sangre mezclándose con jugos en la tabla. Yo lo observaba desde la pasarela. Impotente en mi disfraz. Queriendo gritar la verdad. Durante el servicio. Un grupo de enólogos locales pidió específicamente la mesa de José para probar su arte degenerado. Él sirvió los platos con manos temblorosas. Pero uno soltó, buen trabajo para un invertido. El jefe te contrató por lástima. José dejó caer una fuente. El estruendo silenciando el salón. Raúl lo despidió en el acto, fuera.
Antes de que arruines la reputación. Esa noche. En mi piso. José apareció empapado por la lluvia. Maleta en mano. Me voy. Miguel. A Barcelona. A empezar de cero. Su voz era un hilo. Ojos hundidos en ojeras. Lo invité a entrar. Pero él se quedó en la puerta. No puedo. Si me quedo, te arrastraré conmigo. Intenté retenerlo. Besos desesperados que sabían a despedida. Pero él se zafó. Eres demasiado bueno para esto. Encuentra a alguien que no te rompa. Cerró la puerta. Y el vacío me succionó. Me desplomé en el suelo, sollozando hasta que el alba tejió rayos grises en la habitación. El turning point había llegado, no solo perdido a José, sino enfrentado al abismo de mi propia cobardía. Mi infiltración, pensada para exponer el odio, me había convertido en cómplice de él. Tumbado allí, con el teléfono vibrando con alertas de prensa. Sentí el primer hormigueo de la parálisis. ¿Quién era Miguel ahora? ¿El CEO? ¿El mesero? ¿El amante fallido? El silencio me envolvió. Denso como niebla. Y por horas. No sentí nada más que el eco de su partida. Los días se fundieron en una bruma gris. La vid encantada operaba a media máquina, clientes cancelando reservas por el escándalo. Proveedores dudando en entregar. Raúl asumió el mando con deleite, despidiendo a quien oliera a solidaridad queer. Yo continuaba como mesero. Un fantasma en delantal. Sirviendo platos que ya no probaba. El artículo se viralizó en redes locales. Hashtags como Logroño no es gay trending con memes crueles, caricaturas de José con delantal rosa. Yo como su compinche anónimo. Mi oficina en Madrid llamaba, llamadas urgentes de mi asistente, señor. ¿Vuelve? El consejo pide explicaciones, pero ignoraba todo. Hundido en el lodo de la inacción. José había dejado un mensaje de voz esa madrugada, perdóname por huir. Te amo. Pero no puedo ser tu ruina. Lo reproducía en bucle. Cada palabra un cuchillo oxidado en las costillas. El punto de no retorno llegó una semana después. En la Catedral de Santa María la Redonda. Durante una misa por los difuntos de la vendimia. Mi madre había volado desde Bilbao. Alertada por un primo chismoso. Y me encontró en un banco trasero. Irreconocible con mi barba postiza. Miguelito. ¿Qué has hecho? Ese periódico. Dios te castiga por tus pecados. Sus palabras. Envueltas en rosario y lágrimas. Me rompieron el hechizo de la parálisis. Esa noche. Solo con ella en un café del casco viejo. Confesé fragmentos, mamá. Amo a un hombre. Y este lugar me está matando. Ella palideció. Pero no huyó, solo apretó mi mano, hijo. El amor no es pecado. El odio sí. Fue el primer rayo en mi tormenta interna. Un recordatorio de que la familia, rota, aún sangraba por mí. Pero el verdadero abismo me esperaba en la vid. Raúl. Envalentonado. Había convocado una asamblea para limpiar el aire. Me arrastró a la cocina al cierre, donde 20 empleados me miraban como a un criminal. Este es el cómplice del shows maricón. ¿Anunció? Blandiendo impresiones del artículo. Habla. Miguel. Confiesa tu podredumbre. El círculo se cerró.
Rostros que había servido ahora escupiendo veneno, nos has engañado. Arruinaste el equipo. Mi voz salió ronca. Quebrada, no soy quien creéis. Y entonces. En ese momento de vértigo. Lo solté todo. Soy Miguel Herrera. ¿El CEO? Me infiltré para ver si este lugar era familia o farsa. Y es farsa. Vosotros. Con vuestro odio. Habéis envenenado lo que construí. Silencio atónito. Luego caos, Raúl balbuceando excusas. Empleados murmurando retractaciones. Salí tambaleante al callejón. Vómito subiendo por la garganta. El mundo girando como un vino demasiado fuerte. Había tocado fondo. Expuesto no solo mi sexualidad, sino mi alma fracturada. Tumbado en el empedrado húmedo. Bajo la lluvia que lavaba pecados. Sentí el vacío absoluto, no triunfo. Solo el eco hueco de una verdad que llegó tarde. El aftermath de la confesión fue un torbellino que arrasó con todo. Como una riada del Ebro en primavera. Al amanecer. Con el rostro hinchado por lágrimas y lluvia. Regresé a la vid encantada. El restaurante estaba desierto. Luces apagadas como ojos cerrados en muerte. Raúl me esperaba en la puerta. Corbata floja y rostro ceniciento, señor Herrera. Yo no sabía. Lo despidé en el acto. Su bigote temblando como hoja en vendaval. Has envenenado mi sueño. Raúl. Vete antes de que llame a la policía por acoso. Él suplicó. Evocando años de lealtad. Pero yo cerré la puerta. El clic del cerrojo un punto final a su era de susurros tóxicos. ¿Solo entonces? En el salón vacío. Me permití derrumbarme sobre una mesa. Sollozando por José. Por mí. Por el imperio que ahora parecía cenizas. La purga fue quirúrgica. Guiada por mi asistente desde Madrid vía Zoom, despedimos a 5 veteranos implicados en el rumor. Contratamos un equipo nuevo con cláusulas antidiscriminación grabadas en piedra. La prensa local se cebó, titulares como Belceo encubierto, héroe o villano queer. Pero invertí en un comunicado, la vid encantada celebra el amor en todas sus formas. Como el vino que une almas. Fue catártico. Pero vacío sin él. Busqué a José en vano, su piso en el casco viejo vacío. Teléfono desconectado. Un vecino murmurando se fue a Barcelona. Pobrecillo. Huyendo del escándalo. Mandé cartas a su antigua dirección familiar. Paquetes con botellas de nuestro tempranillo favorito. Pero el silencio era ensordecedor. Noches enteras caminaba por la calle Laurel. Bares llenos de risas que me excluían. Preguntándome si el precio de la verdad era la soledad eterna. La curación empezó despacio. Como un caldo que hierve a fuego lento. Mi madre se quedó una semana. Cocinando menús riojanos en mi cocina verdadera, el ático sobre el restaurante que había evitado como la peste. Hijo. El perdón no es debilidad. Decía mientras pelaba ajos. Sus manos arrugadas recordándome las de José. Hablamos por horas, de mi padre muerto. De sus propios secretos, un amor juvenil con una maestra que la iglesia aplastó. Ser gay no es elección. Miguel. Es como el terruño, te da uvas amargas o dulces. Pero es tuyo. Sus palabras tejieron los primeros hilos de paz. Y por primera vez. La invité a una cena en la vid. Mesas llenas de aliados nuevos, un sommelier trans de Vitoria. Una camarera lesbiana de Zaragoza. Reímos.
Brindamos. Y el salón se sintió vivo. No como tumba. Pero el clímax emocional no fue público, fue privado. Visceral. 2 meses después. En una feria gastronómica en Bilbao. Lo vi, y José. Delantal impecable en un stand de tapas catalanas. Demostrando cortes con esa gracia felina que me había enamorado. Mi pulso se aceleró, crucé el pabellón. Ignorando flashes de periodistas. Él levantó la vista. Cuchillo en mano. Y palideció. Miguel. Dejé caer mi carpeta de contactos. Atrayendo miradas curiosas. No huyas esta vez. Dije. Voz ronca por meses de silencio. La multitud se apartó instintivamente. Dándonos un círculo de privacidad. Te debo la verdad completa. Fui un cobarde. José. Me infiltré porque temía que mi éxito fuera mentira. Que vosotros me odiarais por ser gay. Pero te perdí por eso. Y cada día sin ti es un plato sin sal. Lágrimas rodaron por su rostro. El cuchillo olvidado en la tabla. Pensé que me odiabas por débil. Leí el artículo. Vi tu nombre. Dios. Miguel. ¿Te extrañé tanto? No fue un beso de película, fue torpe. Salado de llanto. En medio de extraños que aplaudieron pensando en performance artística. Vuelve. Susurré contra su boca. No como chef. Como tú. Construyamos esto sin máscaras. Él dudó. Ojos escrutando mi alma, Logroño me aterra aún. Mi padre. Pero yo lo abracé. Fuerte, yo te protejo. ¿Y si no? Huimos juntos a las viñas. Asintió. Y en ese abrazo. El clímax estalló no en gritos. Sino en rendición, yo. Rechazando mi viejo sacrificio de silencio, él. Negando el exilio autoimpuesto. Salimos del pabellón de la mano. Flashes estallando como fuegos artificiales. Pero por primera vez. No me importó. Habíamos dicho lo indecible. Y el mundo, aunque hostil, no nos había devorado. Raúl. Meanwhile. Pagó su precio en monedas amargas. Despedido sin indemnización, cláusula por difamación en su contrato. Terminó sirviendo pinchos en una taberna de segunda en Alfaro. Donde los locales lo miraban con sorna, el que cazaba maricas. Ahora fregando platos. Me enteré por un ex empleado, vive arrepentido. Señor. Bebe solo. Murmurando que lo sentía. No lo compadecí, el odio se autoinflige su veneno. Otros implicados se disculparon en cartas temblorosas. Algunos regresando como aliados humildes. La vid renació, menús dedicados a amores resilients. Noches queer con DJ de Madrid. Reservas triplicadas por la notoriedad. Pero el verdadero bálsamo fue José regresando. Instalándose en mi ático. Sus manos curando mis heridas nocturnas con toques suaves y risas compartidas. La curación no fue lineal, hubo recaídas. La primera llamada de su padre, no vengas al pueblo. Degenerado, lo dejó hecho trizas una semana. Y yo lo sostuve mientras vomitaba rabia en el baño. Mi madre visitó. Tensa al principio. Pero un abrazo torpe con José selló la paz, cuida de mi hijo. O te meto en una barrica. Reímos. Y Logroño empezó a ceder, vecinos que antes cruzaban la calle ahora saludaban en la plaza.
Un artículo en El País sobre el restaurante que abrazó la diversidad. No ganamos trofeos, solo espacio para respirar. 6 meses después del clímax en Bilbao. La vida en la vid encantada se había transformado en un tapiz tejido con hilos de vulnerabilidad y victoria. José y yo dirigíamos codo a codo, él en la cocina. Innovando con platos que contaban nuestra historia, un solomillo con salsa de moras silvestres. Dulce amargo como el primer beso robado. Yo en el salón. Entrenando al nuevo equipo en empatía tanto como en servicio. El restaurante bullía de energía renovada, mesas mixtas donde heteros y queer brindaban por igual. Catas temáticas de vinos sin etiquetas. Donde el Rioja fluía como sangre reconciliada. Pero bajo la superficie. Las cicatrices latían. José aún despertaba sudando por pesadillas de linchamientos. Y yo. En juntas con inversores. Sentía ecos del viejo pánico ante miradas escrutadoras. El verdadero desafío vino con la Navidad. Esa fiesta riojana de excesos familiares donde los secretos salen a flote como corchos de champán. Invité a José a mi casa en las afueras. Una finca entre viñedos que heredé de un tío excéntrico. Pero él titubeó, mi familia no vendrá. Mi hermana quizás. Pero padre. Al final. Su hermana Elena llegó sola. Con un pastel de manzana torpe y ojos evasivos. Cenamos bajo luces de guirnalda. El fuego crepitando en la chimenea como confidencias. José nos contó todo. Dijo ella al fin. Voz temblorosa. Papá está enfermo. Cáncer. Dice que es castigo divino. Pero yo sé que es culpa. José palideció. Tenedor suspendido, no iré. Me mató hace años. Pero Elena insistió, quiere verte. Hermano. No para perdonar. Sino para morir en paz. Esa noche. En la cama. José lloró contra mi pecho, odio querer perdonarlo. Me pegó. Me llamó monstruo. Pero era mi padre. Yo lo mecí. Susurrando, el perdón no es para él. Es para ti. Para soltar el peso. Decidimos ir al pueblo. Un trayecto de 30 minutos por carreteras serpenteantes que olían a tierra húmeda. La casa familiar era un caserío de piedra en las colinas de Fuenmayor. Viñedos marchitos por el invierno como venas secas. Su padre, don Manuel, yacía en una cama estrecha. Rostro demacrado bajo crucifijo de madera. Nos miró entrar. José primero. Yo atrás como sombra protectora. Hijo. Croó. Voz rasposa por morfina. Has vuelto. Con él. José se tensó. Pero se acercó, sí. Padre. Con Miguel. Lo amo. El viejo tosió. Ojos nublados, yo. Te fallé. El cura decía que eras pecado. Y yo creí. Pero en estas noches. Solo. Veo mis golpes como demonios míos. Lágrimas surcaron sus mejillas surcadas, perdóname. José. Di que me perdonas. Mi amor dudó. Puños cerrados. Pero soltó, te perdono. Por mí. No por ti. Un abrazo frágil selló el momento. Y salimos al porche. El aire frío limpiando el aire viciado. Elena nos abrazó, gracias. Ahora. Vivid libres. Ese perdón no borró cicatrices.
pero aligeró el equipaje. De vuelta en Logroño. José propuso una cena especial en la vid, noche de reconciliaciones. Menús dedicados a familias rotas y reunidas. Invitamos a mi madre. A Elena. Incluso a ex empleados arrepentidos. El salón se llenó de conversaciones crudas, madres confesando culpas. Hijos soltando rencores. José y yo sirviendo. Mano en mano. Sentimos el pulso de la curación colectiva. Pero el precio personal persistía. Yo lidiaba con demandas de Raúl, un juicio menor por despido injusto que gané con evidencias de sus emails homófobos. Y José rechazaba ofertas de Barcelona, eligiendo arraigo sobre escape. Aquí es donde sangramos, dijo una noche, mirando el Ebro desde el puente. ¿Y dónde sanamos? La primavera trajo brotes verdes a las viñas. Y con ellos, un nuevo capítulo. Abrimos un taller de cocina queer para jóvenes de la región. Sesiones gratuitas en el sótano donde contábamos nuestras historias entre cortes de verduras. ¿Un chico de 17? Huyendo de un pueblo similar. Me confesó, pensé que era el único. Le di un abrazo. Recordando mi yo joven, no lo eres. Y no estás solo. José observaba. Orgulloso. Su mano en mi cintura, mira lo que hemos construido. El éxito financiero volvió, la vid galardonada en guías Michelin por innovación emocional. Pero el verdadero triunfo era intangible, dormir sin máscaras. Amanecer con besos sin culpa. Sin embargo, el drama no se evapora, muta. Una noche de verano. Durante la batalla del vino en Haro, esa orgía roja de tradición pagana. Un grupo de borrachos irrumpió en el restaurante, gritando fuera maricones, y volcando mesas. José y yo los enfrentamos. No con puños, sino palabras, bebé. Pero con respeto. Este vino es para todos. La policía llegó. Pero el incidente nos sacudió, recordatorio de que Logroño, aunque cambiaba, aún guardaba colmillos. Al día siguiente, fortalecimos seguridades. Pero también alianzas, una manifestación local por derechos LGBT. Banderas arcoíris flameando en la plaza del ayuntamiento. Marchamos de la mano. Cientos uniéndose. Y por primera vez, sentí que la ciudad nos abrazaba. No nos estrangulaba. El año giró como las estaciones en el viñedo, vendimia de júbilo. Invierno de reflexión. ¿Y ahora? Otoño de consolidación. La vid encantada no era solo un restaurante, se había convertido en faro. Un espacio donde el drama psicológico de la identidad se cocinaba a fuego lento hasta volverse arte compartido. José y yo, en nuestra rutina, navegábamos tensiones sutiles, él lidiando con flashbacks de abuso que lo dejaban mudo durante servicios, yo combatiendo la paranoia residual de juntas donde inversores madrileños insinuaban demasiado PIN para Michelin. Pero cada crisis era una receta para resiliencia, terapias conjuntas con un psicólogo de Pamplona, especializado en trauma queer, donde desentrañábamos capas de vergüenza internalizada. Vuestra historia no es tragedia, nos dijo una sesión. Es epopeya. Habéis sobrevivido al horno. El clímax tardío llegó con el aniversario del escándalo, un año exacto desde mi confesión en la cocina. Planeamos una gala íntima. Solo para nosotros y aliados clave, mi madre, Elena, el sommelier trans ahora gerente adjunto. Reservamos el salón principal. Mesas adornadas con uvas frescas y velas que parpadeaban como recuerdos.
José preparó un menú retrospectivo, entrante de primer encuentro, ensalada de secretos con aderezo amargo. Plato fuerte de Turning Point, cordero asado en vino de confrontación. Brindamos con un reserva especial. Etiquetado Verdad sin filtros. Por no haber huido. Dijo José. Ojos brillando. Yo levanté mi copa, por haberte encontrado en la tormenta. Pero la noche tomó un giro cuando Elena trajo una sorpresa, una carta de don Manuel. Dictada desde su lecho de muerte semanas atrás. José la abrió con manos temblorosas. Voz quebrándose al leer, hijo. Si lees esto. He partido. No fui padre digno, te herí por miedo a mi propia sombra. Ama a Miguel con la ferocidad que yo no tuve. Y dile que. En mis últimos sueños. Os vi en las viñas. Libres. Perdonadme. Lágrimas colectivas. Abrazos que olían a jazmín y vino. José sollozó, lo echo de menos. Joder. Al hombre que pudo ser. Yo lo sostuve. Susurrando, él te dio vida. Nosotros. ¿El resto? Fue catarsis pura, no cierre hollywoodense. Sino el dolor honesto que precede a la paz. La curación se profundizó en detalles cotidianos. José adoptó un cachorro rescatado, un mestizo callejero como nosotros. Al que bautizamos Ebro. Y paseos matutinos por el río se volvieron rituales de sanación. Yo escribí un libro. Fragmentos de mi infiltración publicados como Sombras en la cocina, una memoir queer. Que se vendió modestamente pero tocó vidas, cartas de lectores en pueblos remotos. Gracias por mostrar que se puede. Financieramente. Expandimos, un food truck en la feria de San Bernabé. Sirviendo tapas con banderas arcoíris. Atrayendo turistas que querían el sabor del coraje. Raúl reapareció en las sombras, un email anónimo. Meses después. Confesando arrepentimiento desde su exilio en Tudela. Perdí todo por odio prestado. Si alguna vez. No respondí. Pero José insistió, déjalo ir. El perdón libera al que lo da. Mandamos una caja de vinos anónima. Sin nota. Rumores decían que se unió a un grupo de apoyo para homófobos arrepentidos. Pagando su deuda en conversaciones incómodas. Justicia poética. No venganza. En el plano personal. Nuestro amor maduró, viajes a Barcelona para catas queer. Noches de rol donde yo fingía ser mesero y el chef tirano. Riendo de pasados dolores. Pero el drama persistía en susurros, un cliente que se fue sin pagar tras vernos besarnos. Un artículo sensacionalista reviviendo el escándalo. Aprendimos a ignorar. A enfocarnos en lo tangible, el calor de su cuerpo contra el mío al amanecer. El aroma de pan recién horneado que impregnaba nuestro hogar. Y así. En el tapiz de Logroño, ciudad de vinos que maduran en oscuridad para brillar al sol. Nuestra historia no terminó en fanfarria. Sino en un eco suave. Como el último sorbo de un Rioja que deja pozo en la lengua. Una mañana de diciembre. 2 años después del caos inicial. José y yo caminamos por el puente de piedra al alba. Ebro el perro correteando adelante. El río plateado bajo niebla que se disipaba como viejos fantasmas. Mira. Dijo él. Señalando una viña lejana donde obreros podaban con tijeras afiladas. Cortan lo muerto para que crezca lo nuevo. Asentí. Su mano en la mía cálida contra el frío, como nosotros. No hubo grandes declaraciones, solo el roce de pieles curtidas por tormentas. El conocimiento silencioso de que habíamos sobrevivido no intactos.
sino transformados. La vid encantada prosperaba, 3 locales ahora. Uno en Haro con menú dedicado a raíces rotas. Pero el corazón seguía en el original, donde placas discretas contaban fragmentos de nuestra saga. Mi madre, viuda pero renacida, manejaba reservas con eficiencia vasca. Elena se mudó cerca, abriendo una panadería de hermanas del vino. José y yo, envejeciendo con gracia, canas en mi barba verdadera, arrugas de risa en sus ojos. Planeábamos un retiro en las colinas, un viñedo pequeño. Botellas etiquetadas con nuestros nombres entrelazados. Pero el deán perdura en una pregunta que no cesa: ¿es la verdad siempre liberación? O a veces solo un corte más profundo. En las noches quietas, cuando el Ebro susurra secretos al viento, me pregunto si volvería a infiltrarme. Probablemente sí, el riesgo forja el sabor. Y mientras José duerme a mi lado, respiración rítmica como olas gentiles, sé que esta vida, Guy Garrucha, lógica en su crudeza, es el brindis que merecíamos. No perfecto, pero nuestro. Fin.